Suis-je fou? Seulement jaloux. Je n'en sais rien. Mais j'ai souffert. Horriblement. J'ai accompli un acte de folie. De folie furieuse. C'est vrai. Mais la jalousie haletante. Mais l'amour exalté, trahi, condamné. Mais la douleur abominable que j'endure. Tout cela ne suffit-il pas pour me faire commettre des crimes et des folies, sans être vraiment criminel par le cœur ou par le cerveau? Oh, j'ai souffert. Souffert. Souffert d'une façon continue. Aiguë. Épouvantable. J'ai aimé cette femme d'un élan frénétique. Et cependant, est-ce vrai? L'ai-je aimé? Non, non, non. Elle m'a possédé, âme et corps, envahi, lié. J'ai été, je suis sa chose, son jouet. J'appartiens à son sourire, à sa bouche, à son regard, à la forme de son visage, aux lignes de son corps. Je halète sous la domination de son apparence extérieure. Mais elle, la femme de tout cela, l'être de ce corps, je la hais, je la méprise, je l'exècre. Mais je l'ai toujours haïe, méprisée, exécrée, car elle est perfide, bestiale, immonde, impure. Elle est la femme de perdition, l'animal, sensuel et faux, chez qui l'âme n'est point, et chez qui la pensée ne circule jamais, comme un air libre et vivifiant. Elle est la bête humaine. Moins que cela, elle n'est qu'un flanc, une merveille de chair, douce et ronde, qu'habite l'infamie. Les premiers temps de notre relation furent étranges, mais délicieux. Entre ses bras, toujours ouverts, je m'épuisais dans une rage d'inassouvissable désir. Ses yeux, comme s'ils m'eussent donné soif, me faisaient ouvrir la bouche. Ils étaient gris à midi, teintés de vert à la tombée du jour, et bleus au soleil levant. Je ne suis pas fou, je le jure qu'ils avaient ces trois couleurs. Aux heures d'amour, ils étaient bleus, comme meurtris, avec des pupilles énormes et nerveuses. Ses lèvres, parcourues d'un tremblement, laissaient jaillir parfois la pointe rose et mouillée de sa langue, qui palpitait comme celle d'un reptile. Et ses paupières lourdes se relevaient lentement, découvrant ce regard ardent et anéanti qui m'affolait. En étreignant dans mes bras, je regardais son œil, et je frémissais, secoué tout autant par le besoin de tuer cette bête que par la nécessité de la posséder sans cesse. Quand elle marchait à travers ma chambre, le bruit de chacun de ses pas faisait une commotion dans mon cœur. Et quand elle commençait à se dévêtir, laissant tomber sa robe et sortant, infâme et radieuse,
du linge qui s'écrasait autour d'elle. Il me venait le long des membres, le long des bras, le long des jambes, dans ma poitrine essoufflée. Une défaillance infinie et lâche. Un jour, je m'aperçus qu'elle était lasse de moi. Je le vis dans son œil, au réveil. Penché sur elle, j'attendais chaque matin ce premier regard. Je l'attendais, plein de rage, de haine, de mépris pour cette brute endormie dont j'étais devenu l'esclave. Mais quand le bleu pâle de sa prunelle, ce bleu liquide comme de l'eau se découvrait, encore languissant, encore fatigué, encore malade des récentes caresses, ce fut comme une flamme rapide qui me brûlait, exaspérant mes ardeurs. Ce jour-là, j'aperçus un regard indifférent et morne qui ne désirait plus rien. Je le vis, je le sus, je le sentis, je le compris tout de suite. C'était fini. Fini. Pour toujours. J'en eus la preuve à chaque heure, à chaque seconde. Quand je l'étreignais dans mes bras, quand je l'appelais des bras et des lèvres, elle se retournait ennuyée, murmurant « Laissez-moi donc !» Ou bien « Vous êtes odieux !» Ou bien « Ne serai-je jamais tranquille ?» Alors je fus jaloux, mais jaloux comme un chien, et rusé, défiant, dissimulé. Je savais bien qu'un autre viendrait pour allumer ses sens, qu'elle finirait par recommencer bientôt. Mais je ne suis pas fou. Non. Certes. Non. Alors je fus jaloux d'elle-même, jaloux de son indifférence, jaloux de la solitude de ses nuits, jaloux de ses gestes, de sa pensée que je sentais toujours infâme, jaloux de tout de ce que je devinais. Et quand elle avait parfois, à son lever, ce regard mou qui suivait jadis nos nuits ardentes, comme si quelque concupiscence avait hanté son âme et remué ses désirs, il me venait des suffocations de colère, des tremblements d'indignation, des démangeaisons de l'étrangler et de l'abattre sous mon genou et de lui faire avouer, en lui serrant la gorge, tous les secrets honteux de son cœur. Voilà qu'un soir, je la sentis heureuse. Je sentis qu'une passion nouvelle vivait en elle. J'en étais sûr, indubitablement sûr. Elle palpitait comme après mes étreintes, son œil flambait, ses mains étaient chaudes, et toute sa personne vibrante dégageait cette vapeur d'amour d'où mon affolement m'était venu. Je feignis de ne rien comprendre. Mais mon attention l'enveloppait comme un filet. Je ne découvrais rien pourtant. J'attendis une semaine, un mois, une saison. Elle s'épanouissait dans l'éclosion d'une incompréhensible ardeur. Elle s'apaisait dans le bonheur d'une insaisissable caresse. Et tout à coup, je devinais, je ne suis pas fou, je le jure, je ne suis pas fou. Comment dire cela ? Comment me faire comprendre ? Comment exprimer cette abominable et incompréhensible chose ? Voici de quelle manière je fus averti. Un soir, je vous l'ai dit, un soir,
comme elle rentrait d'une longue promenade à cheval. Elle tomba sur une chaise basse en face de moi, les pommettes rouges, la poitrine battante, les jambes cassées, les yeux meurtris, sur une chaise en face de moi. Je l'avais vue comme cela. Elle aimait. Je ne pouvais m'y tromper. Alors, perdant la tête, pour ne plus la contempler, je me tournai vers la fenêtre. Et j'aperçus un valet emmenant par la bride vers son écurie son grand cheval qui se cabrait. Elle aussi suivait de l'œil l'animal ardent et bondissant. Et quand il eut disparu, elle s'endormit tout à coup. Je songeais toute la nuit. Il me sembla pénétrer des mystères que je n'avais jamais soupçonnés. Qui sondera jamais les perversions de la sensualité des femmes? Qui comprendra leurs invraisemblables caprices et l'assouvissement étrange des plus étranges fantaisies? Elle partait chaque matin, dès l'aurore. Elle partait au galop, par les plaines et les bois, et à chaque fois, elle rentrait alanguie, comme après des frénésies d'amour. Tout à coup, j'avais compris. J'étais jaloux maintenant du cheval furieux et galopant. Jaloux du vent qui caressait son visage lorsqu'elle allait d'une course folle. Jaloux des feuilles qui baisaient en passant ses oreilles. Des gouttes de soleil qui lui tombaient sur le front à travers les branches. Jaloux de la selle qui la portait et qu'elle étreignait de sa cuisse. C'était tout cela qui la faisait heureuse et qui l'exaltait, l'assouvissait, l'épuisait et qui me la rendait ensuite insensible et presque pâmée. Je résolus de me venger. J'étais doux et plein d'attention pour elle. Je lui tendais la main lorsqu'elle allait sauter à terre après ses courses effrénées. L'animal furieux ruait vers moi. Elle le flattait sur son cou recourbé. Elle l'embrassait sur ses naseaux frémissants, sans s'essuyer ensuite les lèvres et le parfum de son corps, en sueur comme après la tiédeur du lit, se mêlait sous ma narine à l'odeur âcre et fauve de la bête. J'attendis mon jour et mon heure. Elle partait chaque matin par le même sentier, dans un petit bois de bouleau qui s'enfonçait vers la forêt. Je partis, avant l'aurore, avec une corde dans la main et mes 2 pistolets cachés sur ma poitrine, comme si j'allais me battre en duel. Je courus vers le sentier qu'elle aimait, je tendis la corde entre 2 arbres, et je me cachai dans les herbes. J'avais l'oreille contre le sol, et j'entendis son galop lointain. Puis je l'aperçus, tout à coup, là-bas, sous des feuilles comme au bout d'une voûte, arriva à fond de train. Je ne m'étais pas trompé. C'était cela. Elle semblait transportée d'allégresse, le sang aux joues, de la fureur dans les regards. Et le mouvement précipité de sa course faisait vibrer ses nerfs d'une jouissance solitaire et furieuse. L'animal heurta mon piège, les 2 jambes de devant, et roula, les os cassés. Elle, je la reçus dans mes bras. Je suis fort à porter un bœuf. Et quand je l'eus déposé à terre, je m'approchai de lui, qui nous regardait. Et comme il essayait de me mordre encore, je lui mis mon pistolet à l'oreille, et je le tuai, comme un homme. Mais je tournai moi-même, le visage coupé par 2 coups de cravache. Et comme elle s'ouvrait à nouveau sur moi, je lui tirai mon autre balle dans le ventre. Dites-moi, suis-je fou ?